Bedder, men jeg har noe med left, oder? Hvor vil I left? Jetzt wollt die, wo wollt die mache? Die sterben doch. Wenn du da grün machst. Egal grün. Da rün ein Lamperl. Dann erstrahlt der Platz. So langsam. Bei der Fenster natürlich auch dabei. Serienmäßig. Aber das da drunten kannst du ein bissel schöner machen, oder? Der direkt raus. Und dann schmeißt er, du schmeißt er nicht. Im Grunde ist es wurscht. Hey, Schweinchen. Wenn du tanzen, den Todestanz, dann bin ich hier schon. Wie geht's weiter? Auf der Karte noch, gut, schon mal so. Wobei, ich will da grüner. Weil ich werd da noch ein paar so grüne Oasen anlegen. Aber wie gesagt, so kann man's lassen. Geht das? Oder sag du, dass es hell ist. Ein Fackel hab ich keinen dabei, gell? Oder Bruder, warte mal. Jetzt bin ich da, warte mal. Da Gebüsch. Und dahinter Feuer. Aber du siehst das nicht mehr, gell? Ja, man, schaut ein bissel schön aus. Oha. Das ist ein bissel gut lief. Ein Fackelchen. Wie schaut mit dir aus? Mit der Flamme des Mittelalters. Die brennt ja ganz gut. Ja gut, die ganze Grill, gell? Aber ich glaub, den wollen wir noch mal anschauen, wenn's wieder finster ist. Denn grad geht die Sonne auf. Ja, da war grün. Da machen wir was grün. Und da ist grün. Und dort in der Mitte. Beim heiligen Bruce Lee. Ja gut, ich seh gleich nimmer, wenn ich zubau. Der Stone Block Wall. Medieval Brick Wall. Möcht ich gleich nimmer, wahrscheinlich wieder. Aber wie gesagt, ich muss mal um. Ich muss ein bissel ablohnen und ich brauch Bamm. Und wir fliegen, selbstverständlich. Oh Baby, da wird's knapp. Und der Condor landet. Alter, wär fertig mit die Slabs. Aber da lod ich gleich wieder noch. Also, heit produzieren wir Damage, gell? So, pass auf. Für Säulen hab ich nix. Die waren nämlich da erinnert. Ich hab mir vorerst brauch ich keine Säulen, oder? Meine Bögen hab ich auch da erinnert. Alter, ich seh grad bei Ding nimmer. Direkt de Finger gekommen. Carved Limestone. Die loss ich da. Bedrock Wall, wart ich noch. Ja, pass auf, wie hat das schon geheißen? Weiß ich nimmer. Auf jeden Fall wollt ich, wart einmal, Bamm wollt ich haben. Crackwood. Aber Elderwood. Hab ich die gar gehabt? Oder ist das? Kein Elderwood. Alter, auf Gitter. Bei den Pflanzen drin, die normal. Ich hab normal. Die Plant Bomb. Ich hab noch ein bissel Wasser. Ah ja, da viere. Und da viere. Wie schaut da aus? Und? Geht denn jedem gut? Muss sein, oder? Jetzt möcht ich grad ein bissel gewaschen werden. Bömchen. Wie viel Axt hab ich? 283, so viel. War mir gar nicht bekannt. Aber drüben auf meinem Stoppplatz möcht ich noch Tannen haben. Also Tannen schauen aus. Das ist eine Tanne. Elderwood, Crackwood. Wobei ich ganz gern beides hätt. Weil sie hat da White Wood Ball. Aha. Komm her, du. Den kann ich gar nicht brauchen. Elderwood. Die passend. Und mehr Pixie Dropping. Ich sag, du, die Schweine brauch ich gar nimmer. Für die Pixie Droppings. 58. Und ich glaub, damit so sollte man Dinge erstellen. Einen Teleporter. Der Stone Block Wall. Wo ist die Sau? Stone Floor, Stone Roof. Stone Block Wall. War ein Fremdling, der nur da. Stone Block Wall. Wie lebt und lebte. Siehst du das? Die sieht doch vor mir. Blue Concrete. Ja, ich sag, da unten langsam schnapp über. Stone Block Wall. Er existiert nimmer. Er ist ausgezogen. Ja gut, Mann, wenn die nimmer gibt, dann müssen wir variieren. Wobei, Stone Block Wall. Ich glaub, den hab ich noch gar nicht freigeschaltet. Und warum nicht? Weil das war ja ein Rezept von meiner privaten Welt. Da hab ich freigeschalt gehabt. Und da drin hab ich noch gar net freigeschalt. Den muss ich jetzt finden, die dumme Sau. Der sollt da drinnen machen, was nemm ich da her? Stone Floor, geht immer. Oder tu ich den weggert? Sag du dazu. Dann regt er mich jetzt gar net auf. Alter, jetzt sin mer bei fast einer Stund, gell? Und geschafft hab ich noch nix. Und es mangelt ja nicht am Einsatz. Ich behaupte, das ist Dudlerei. Die lenkt mich ab. So, jetzt hab ich, wart einmal. Der Stein muss weichen. Wart einmal, wenn ich die bis zu Vierer. Den befindet sich um die Treppe her. Dort ein Treppchen. Hat er spezielle Treppen? Medieval Stair. Wie schaut die aus da oben zu? Aber da war ich da grad. Zwei Stufen, gell? Da kommt dann der Boni her. Oder Treppen aus Holz. Ja, bekannt, die Klassiker. Wobei ich sag, das kann man lassen. Ich mein, das is wieder da ein Denkmal. So in die Richtung. Okay, Mann, mein Treppchen hab ich. Und da außen rum. Und möcht halt Boni. Ja, mein Ding hab ich noch net, gell? Das eigentliche Pflaster. Ja gut, den Pony, den ich ganz gern hätt, der werd do erinnert. Im Creator-Modus. Full Grass Stairs, so was gibt's. Zeigt mer die Pflaster? Nein. Gamer. Bedrock. Atlantis, wo is denn das? Atlantis Plain Wall. Hat er schon mal das gesehen? Created Furnace Wall. Geil, G. Retro Grass. Ja, gut. Aber abscheißen darf mer nix. Dann nemme mer diese, wo mer haben. Tät ich sagen. Aber die Laterne, das emol. Cinnamon Autumn Wood. Hat er die schon mit drauf? Autumn Wood Forest. Oh Gott. Wobei chinesische Lampen da erinnert. Beim heiligen Bruce Lee. Ich glaub, die machen sich gut. Aber jetzt brauch ich en Boden. Der White Wood Wall. Und den bau ich mit Schnee. Mit Damisch. Etwas Chopper Wood. Patina Wall. Aber das is halt Boden, ha? Wenn ich das mache, halt Boden. Das heilige Patina Wall. Jetzt hab ich 832. Ich glaub, da kann ich dann loslegen. Mit dem Pflaster.